1002e nuit. Corps décharné. Sinbad erre en Bassora désert. 1002e nuit. Babylone. Rue de sang. Désert de feu. 1002e nuit. Nuit sanglante, noces barbares, flammes, vent de sable. 1002e nuit. Despotes aveugles, pluie de sang. Babylone, sourds souvenirs, peuples affamés. Scheherazade assoupie, Sinbad marche. Babylone, hémorragie et brasier, noces barbares des tyrans d'autrefois. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1003e nuit? J'ai fait un songe, 1003e nuit. Sous un déluge de bombes, des tablettes éparses, impossibles à atteindre. J'ai fait un songe, des morts vivants remontés aux sources. J'ai fait un songe, d'étranges oiseaux de nuit déposer la mort au fond des lits tranquilles. Puissant en mes songes, vous piétiniez des déserts, fouliez aux pieds la mémoire. De hautes fumées montées de la ville des nuits. J'ai vu des enfants et des femmes, des nouveau-nés et des vieillards, sous l'abri précaire de tentes bédouines, attendaient la mort en silence. J'ai vu. Il récitait à demi-mot l'histoire du roi Shahriar et de son frère, le roi Shahzaman. Babylone et Bagdad, rue de sang, désert de feu, un éclair sous les bottes, silence de mort. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1004e nuit? Mille et quatrième nuit. Gilgamesh entend. Un murmure monte, qui vient du monde connu, peut-être même de l'inconnu. C'est un murmure de déluge, un déluge de voix. Entends-tu, Gilgamesh? Des remparts d'Uruk, il ne restera rien, pas même la trace. Gilgamesh, voix mêlée des hommes d'Anu et d'Aruru, plainte en la ville des nuits. Gilgamesh, un nouvel Enkidu te guette en ces siècles d'intense solitude. Gilgamesh, entends la plainte de Ninsun, ta mère, dans les nuits, dans la nuit des déserts. Gilgamesh, un grondement couvre le murmure, un grondement de tonnerre et de feu, un grondement de misère et de sang. Entends, Gilgamesh, entends! Uruk disparaît sous le déluge de feu. Anu, Aruru et la plainte des hommes, impuissante à calmer la froide colère. Humbaba de sa maison blanche fait couler un déluge de sang. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1005e nuit? Mille et 10e nuit. Dit de Al-Harith, fils de Haman, l'assoiffé de connaissances, fils de l'homme entreprenant. La guerre, c'est toujours la guerre. Le déluge, toujours le déluge.
Il n'y a pas de bonne guerre, il y a la guerre, cortège de feu et de sang. La guerre, c'est toujours la guerre. Il n'y a pas de mauvaise guerre, il y a la guerre, cortège de feu et de sang, os brisés mêlés au sable du désert. La guerre, c'est toujours la guerre. Il n'y a pas de guerre justifiée, il y a la guerre. Cortège de feu et de sang, os brisés mêlés au sable du désert, bouillie fumante des chairs. La guerre, c'est toujours la guerre. Il n'y a pas de guerre injustifiée, il y a la guerre. Cortège de feu et de sang, os brisés mêlés au sable du désert, bouillie fumante des chairs, cervelles éparses aux quatre vents. Ainsi parlait Al-Harith, fils de Hammam, l'assoiffé de connaissance, fils de l'homme entreprenant. Sous l'arbre de la courtisane, en des temps de feu et de sang, d'os brisés mêlés au sable du désert, de bouillie fumante des chairs, de cervelles éparses aux quatre vents. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1011e nuit? Mille et 11e nuit. Dit de l'auteur en la 1011e nuit, en ces temps de feu et de sang, d'os brisés mêlés au sable du désert, de bouillie fumante des chairs, de cervelles éparses aux quatre vents. Dit de l'auteur à Umbaba, petit Dieu courroucé au fond de sa maison, l'ange. Dit de l'auteur au tyran claquemuré en son palais de la ville des nuits. Mes nuits se font lumineuses, lumineuses des éclairs et des tonnerres. Aucune étoile ne vient couvrir le cri d'enfants, de femmes et de vieillards, le cri d'hommes blessés, humiliés, sous ou hors l'uniforme de vos armées. Mes nuits se font lumineuses, lumineuses de l'impérieux cri. Vos chars et vos bombes, ce sont tombeaux de l'humanité. Vous êtes les fossoyeurs de l'espoir. Entendez donc, mes nuits sont peuplées du cri de Nilsun, du chant de Gilgamesh, penché sur le cadavre d'Enkidu. Mes nuits sont peuplées des larmes de Shahryar devant la belle courtisane morte. Mes nuits sont peuplées d'exil et de misère. Entendez d'Al-Harith et Abu Nuwas le pas hésitant et sonore en cette nuit de cauchemar. Ainsi parlait l'auteur en la 1011e nuit, en ces temps de feu et de sang, d'os brisés mêlés au sable du désert, de bouillie fumante des chairs, de cervelles éparses aux quatre vents, peuple famélique. Que ferons-nous de la 1012e nuit? Mille et 19e nuit. Bassora, fleuve de sang. Tigre, Euphrate, bras ensanglantés. Le meurtre engendre le meurtre. Bassora, fleuve de sang. Mort au coin des rues, déluge, larmes et sang. Le meurtre engendre le meurtre. Bassora, sinistre mémoire. Nulle eau lustrale ne lavera jamais la souillure. Le meurtre engendre le meurtre. Bassora, triste souvenir. Fleuve de rouille, golfe tragique, désert de feu. Le meurtre engendre le meurtre. Un siècle commence où se terminent les précédents. Sinistre mémoire, fleuve de meurtre, carnage odieux, le meurtre engendre le meurtre,
La violence cultive la violence. Rien ne lavera plus la souillure au seuil de la 1019e nuit. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1020e nuit? 1023e nuit. Ceux qui hier saluaient le tyran, ceux qui hier se taisaient, ceux qui hier marchaient la tête basse, ceux qui se soumettaient, ceux qui aujourd'hui saluent Baba, ceux qui font exploser leur joie, ceux qui déboulonnent les statues, ceux qui les remplacent. Qu'un tyran disparaisse, quelle importance après tout, au bord d'un fleuve de sang. Que Baba nomme son successeur, quelle importance au fond, devant l'amoncellement des morts. Que le déluge de feu se calme, il restera dans les consciences. Que le sang commence à sécher, il restera dans les mémoires. Que l'homme se soumette, que l'homme applaudisse au spectacle de la victoire, il reste spectateur de son propre destin. Il n'y a pas de bonne guerre, il y a la guerre. Il n'y a pas de mauvaise guerre, il y a la guerre. Il n'y a pas de guerre justifiée, il y a la guerre. Il n'y a pas de guerre injustifiée, il y a la guerre. Il n'y a donc pas de victoire, il y a la mémoire de la guerre. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1024e nuit? « 1027e nuit. Lorsque le déluge fait son accalmie au jardin des roses, Saadi se promène, tache de sang dans le feuillage vert. Au jardin des roses, Saadi songe. Il nomme la première rose. Il nomme la dernière. Chacune a son nom. Scheherazade, dont le cœur saigne, belle courtisane endormie à jamais, Ninsoun en larmes en la ville des nuits, chacune au jardin des roses resplendit. Au jardin des roses, Saadi tente d'oublier, des cadavres il efface l'horrible souvenir. Ainsi est la nature humaine qui oublie, ainsi parle-t-il en son jardin de roses. Les roulements d'orage se poursuivent d'au loin. De Bagdad à Damas, il n'y a qu'un chemin. De Bagdad à Damas, il n'y a qu'un chemin, jalonné de feu, jalonné de sang. Gilgamesh poursuit son inlassable errance. Des rives du Tigre, il fuit ou attend. Rien ne viendra effacer de son regard la peur et le chagrin. La peur et l'exil. Certains déclarent la paix revenue. On aimerait les croire. Rien n'arrête la logique implacable, œil pour œil, 100%, un Dieu contre un autre Dieu, au jardin des roses, au jardin des songes. Saadi espère, il prie. Al-Harith le rejoint. Omar, Abu Nouvas, il lève un dernier verre. Scheherazade y saigne son dernier sang. Ninsoun y pleure à jamais. Rien n'arrête la logique implacable. Il n'y a pas de bonne ou mauvaise guerre. Il n'y a que la guerre et son cortège de cauchemars. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1028e nuit? 1030e nuit. De silence, ils étouffent nos nuits. En silence, enterrent les morts, taisent le martyr. De silence, ils murent le pillage. Baba, dans ta maison blanche, voici donc ton vrai visage. Pillage de la mémoire. Fuite éperdue, enfants affamés. Silence sur les morts.
silence sur la faim, silence. Nuit sur la ville des nuits, nuit favorable au crime, nuit favorable aux tyrans, car pour seule nourriture ils se repaissent de misère. Misère, que ferez-vous des temps qui viennent? Regardez, un orage gronde, une colère sourde. De misère vous alimentez la haine. Baba dans ta maison blanche, et vous, tyran qui le conseillez, regardez donc ce qui vient. La guerre pire que la guerre sans visage, le meurtre succédant au meurtre. Pitié pour les enfants, pitié pour la mémoire. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1031e nuit? 1031e nuit. Voici venu ce temps, temps du règlement de compte, temps de dissolution de la mémoire. Sous l'égide du mot paix, sous bonne escorte, Gilgamesh ne reconnaît rien. Rien ne ressemble à rien, sinon le crime au crime, le meurtre au meurtre. Al-Harith, fils de Hammam, dans les faubourgs dresse son doigt. Il pleure. Rien ne ressemble à rien, sinon le crime au crime, le meurtre au meurtre. Entendez, dit-il. Entendez l'enfant et la femme, le guerrier et le vieillard. Entendez la mémoire, entendez la vie. Rien ne ressemble à rien, sinon le crime au crime, le meurtre au meurtre. Voyez, dit-il. Voyez la fortune bien gardée, la mémoire pillée, la faim qui rôde. Rien ne ressemble à rien, sinon le crime au crime, le meurtre au meurtre. Peuple famélique, que ferons-nous de la 1032e nuit? 1032e nuit, l'aube tarde à surgir. Aux portes du désert, un silence succède au déluge. Salomon, dans la fraîcheur, psalmodie son cantique. Cette terre, à nous dessus déjà, se sont ouvertes les fleurs. Le temps est arrivé, il faut invoquer la sève. Invoquer la sève. À l'aube du jour qui précède la 1032e nuit, invoquer la sève et le fruit, la femme et l'enfant, les pleurs et les rires, le feu et le sang. Sur la tombe d'Omar, les abricotiers se penchent, de pétales, ils recouvrent le souvenir. Hafez essuie une larme. Le doux souffle de la brise répandra son musc encore. Le vieux monde de nouveau retrouvera sa jeunesse. L'abricotier se penche. Qu'as-tu fait? Dit-il. La voix du sang de ton frère crie du sol vers moi. Qu'as-tu fait de ton frère? Larmes et sang, cicatrices indélébiles. Lors survient Al-Harith, l'assoiffé de connaissances, fils de l'homme entreprenant. Alors il se lève et dit: ceux qui achètent la vie d'ici-bas au prix de la vie dernière, point ne sera sur eux allégé le tourment, pas plus qu'ils ne seront secourus. Ainsi s'achève la nuit. Peuple, que feras-tu de ta demeure? Que ferons-nous de nos nuits, passée la 32e?